Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты 230 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хай хардзгонд ӕрцӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазыл, сӕрмагондӕй медицинон кусджыты уӕлӕмхасӕн фиддонтыл. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта финансты министры хӕдивӕг Оксана Карова. 70 милуаны рахай кӕндзысты Хуымӕллӕджы сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны цалцӕгӕн, Уыимӕ Мичурина, Зилгӕ, Рассвет ӕмӕ Дур-Дуры культурӕйы хӕдзӕрттӕм бындуронӕй базилынӕн. 9 милуаны хардзгонд ӕрцӕудзӕн Бехъаны цадмӕ гидрографикон ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй базилыны мадзӕлттыл. Пандемийӕйы рӕстӕг хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ парламентаритӕ сфидар кодтой ног закъӕттӕ. Куыстуӕтты исбоны хъалон 5% фӕкъаддӕр уыдзӕн. Депутаттӕ ма се ргом аздӕхтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕм дӕр, афтӕмӕй разы сты Дзӕуджыхъӕуы муниципалон арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Джызӕлы хъӕуы кӕцыдӕр хай фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакӕнын. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина та радзырдта, скъолаты сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаг цы фӕткмӕ гӕсгӕ дӕттынц, уый. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 160 милуан сомӕй фылдӕр.